Ano name mo? What's your name? Daddy, Nicole. Ano? Dasmin Nicole. Ano name ng mami mo? May pa. Ng daddy mo? Lesyon pa. Ng mama mo? Naya pa. Ay, saan ka nakatira? Doon sa bahay po. Grabe ka naman. Okay, dance ka na ha? 2, 3, go! Oh, baby, baby, dance ka! Sing ka! Baby, baby, oh yeah. Baby, baby, oh yeah. Stamina, waka, waka, stamina, sangaleba. This is for Africa, stamina, waka, waka, stamina, sangaleba. This is for Africa, Jasmine, look sa ate. Pose ka, pose, go. Pose doon, doon. Doon. Pose. Pose ka lang ha, smile. Oh, dance ka na. Oh, dito naman sa kabila. 1, 2, 3.